amu galaw ai masha langai gaw sum ai hte dang ai lam ngu ai shingtu hte aman zawn rai nga ai. Langai n rai jang, langai hpe hkam la lu ding yang re. Hpaji Ningli laika daw kaba 3 kaji 1 hta, sumsing lamu npu e ra mara matu aten nga nga ai. Lachyum gaw, Karai Kasang gaw masha shagu ra mara hpe jahkum shachyip hkam la lu hkra, hparan jai lang na matu aten ahkying ni hpe gugu ra ra jaw tawn da ai hpe, jai lang let, yawng mayawng a matu du hkra ladaw ngu ai nga ai hte maren, awng padang lam ni hpe hkam la lu hkra, katsi kahtet madi manyap ngu ai du hkra ladaw hte bung ai, sum ai, dang ai, pyaw ai, yak ai, kahtet ai, pu ai, ba ai, jam jau ai ngu ai du hkra ladaw ni hpe lai di let, awng padang lam hpe jum magra la lu hkra, hkum tsup kaja dik hkra, shakut taw nga ai ni hkrai hkrai re. Rai tim, dang ai hte sum ai lam hpe gaw, kahti galai hkam la lu nga ga ai. Dai majaw, Hpaji Ningli laika daw kaba 3 kaji 4 hta tsun ai, hkrap ngu hkrap ngoi ai aten hte mani ai aten mung nga ai, sharung shayawt ai aten hte ka manawt ai aten mung nga ai. Lachyum gaw, kaja ja bungli shang ai shaloi, awng padang lam hkam la lu ai aten hta, kabu mani, ka manawt ai, sum hkrum ai aten hta, hkrap ngu hkrap ngoi ai, sharung shayawt ai. Bai nna, sum ai lam ngu ai du hkra ladaw hpe hkam ang ai shaloi, kabu pyaw ai masha gaw kadai mung n nga na re, myit n pyaw ai, myit n kut ai, maroi nni ai lam ni hkam sha rat na re. Dai gaw shi a shingra tara nan rai sai. Rai tim, dai sum hkrum ai lam gaw myit htum nna dung nan nga na matu n re. Tinang a gawng kya ai lam, myit kahprai kau dat ai lam ni hpe sharin la nna, dai gawng kya ai lam ni hpe bai jahkum tsup la nhtawm, grau hkum tsup ai hku bai rawt tsap lu na matu, bai awng dang lu na matu rai nga ai. 2 Korinhtu daw kaba 12 kaji 9 hta, masha a gawng kya ai hta, Hkristu Yesu a n-gun atsam hkum tsup nga ai. Dai ni anhte masha gaw gawng kya ai, n hkum tsup ai. Karai Kasang a n-gun atsam gaw anhte a gawng kya gaw hkum tsup ai. Awng padang lam ngu ai du hkra ladaw gaw, kabu mani ka manawt lu ai lam shabyin ya nga ai. Rai tim, awng padang lam hkam la lu ai ten hta myit dum ra na lam nga ai. Dai gaw, tinang a gawng kya ai lam ni hpe n mu n chye byin shangun chye ai. Karai Kasang n dawng dik ai myit tsaw myit dap lam hpe shabyin chye ai. Masha gaw masing garan da timung, awng padang lam gaw Yehowa kaw na she re. Ga Shagawp daw kaba 21 kaji 31 hta, hpyen gasat ai shani a matu, gumra hkyen tawn timung, padang lam gaw Yehowa kaw na rai nga ai. Yehowa ngu ai gaw, shabyin ai wa ngu ai re. Ndai Esaia 42 kaji 8 hta tsun ai, ngai gaw Yehowa rai nga nngai. Dai nye a amying shingteng rai nga ai, nye a hpung shingkang masha wa hpe, nye a arawng sadang hpara sumla ni hpe ngai jaw na n rai. Hpaji Ningli laika daw kaba 3 kaji 22 hta dai re ai majaw, masha gaw tinang a amu bungli hta pyaw nga ai hta grau kaja ai n nga ai, dai gaw shi a kamhtaw rai nga ai. Lachyum gaw, sum hkrum ai ten hta ni rai rai, awng padang lu ai ten hta ni rai rai, tinang hkam la lu ai mabyin masa hta htuk manu dik ai hku pyaw pyaw hkam la ai lam gaw grau kaja dik ai re. Dai gaw anhte a mai kaja ai kamhtaw rai nga ai. Hpilipi daw kaba 4 kaji 6 hta tsun da ai hte maren, sak hkrung lam hpe matut gaw gap la ga nga yang, hpa lam hta mung myit hkum ru hkum tsang myit, lam shagu hta akyu hpyi nna, tawngban ai hte shakawn kungdawn let, nanhte a hpyi mahpyi hpe Karai Kasang kaw shana nga mu. Shaloi, chye chyang ai nyan yawng hta grau lai ai Karai Kasang a ngwipyaw ai gaw nanhte a myit masin hte nanhte a myit mang ai hpe Hkristu Yesu hta e bau sin na ra ai, nga ai mungga ga sadi hpe jum dum n-gun la nna, shawng lam hpe matut lahkam sa wa ga.